see oleks nii ilus, et see oli nähtav. Ta käpasest ei käiva, ei toime. See oli ole, see oli nähtav, ainult parema käega. Nii ilus. Me nägime vahepeal, kuidas sul mööda nägu voolasid pisarad ja kuivatasid neid, et kuidas see toimus, et kas see oli puhas töö või väljendus see kuidagi ka hotelli veemõõturitel? Ma ei saa aru. Hotelli veemõõturitel. Ei, hotelli vett me ei kasutanud, need olid ja päris pisarad, et siin kohal tõesti Andres režissöörina tegi nii hea töö ja saime need päris pisarad välja. Tahaks hästi teada, kuidas saab, nagu, kas keegi teine suudaks veel, kus mingil hetkel nagu need pisarad niimoodi kätte saada? Ei, ta ei pidanud mind lööma ega midagi sellist, et see kõik oli ainult jutuga ja jutu kaudu. Et, jah. Aga praegu sul värskendatakse palesid. Et mille jaoks, kas siin tuleb ka mingi eriline toon siia juurde praegu, et mis nüüd toimuma hakkab? Nüüd pärast seda, kui ma olen natuke nutnud, nüüd järgmine seen on hommik ja nutust pole mitte lõhnagi, et nüüd me üritame jälle ilusaks teha. Taastada. Seda, mis sai maha nutetud palelt. Et, jah, nüüd tuleb üks hommikus seen veel ja siis on minu poolt kõik seenid tehtud. Ja siis jääb üle ainult filmi oodata? Oh jaa. Seda peab kaua vist ootama küll.